cara membuat slime. Tutorial make slime. Hai guys, aku pengen membuat slime dan hari ini pengen buat slime dan tutorial make slime. Dan aku pengen kasih tahu bahannya dulu. Yang utama adalah lem, bisa pakai clear glue or lem fox dan lain-lain. Gom, itu adalah gom untuk kayak slime activator gitu. Hand body, aku pakai marina tapi boleh pakai air aja, boleh bisa air. Tapi ntar aku makanya setengah dari lemnya. Nah, yang ini adalah glitter, tapi boleh juga nggak pakai glitter bisa, dan pakai warna juga bisa. Nah, yang ini aku pakai metallic powder, jadi ini buat bubuk untuk slime, jadi bisa kayak glowing gitu. Dan bahannya ada mangkok, alatnya, dan sendok. Oke, kita mulai aja. Let's get started. Pertama-tama masukkan lemnya dulu ya. Masukkan air tapi setengahnya saja. Oke, aduk dulu ya. Oke, udah, ini udah kecampur rata. Selanjutnya masukkan hand body. Sedang aja deh. Oke, diaduk ya. Kalau bisa campurin metallic powdernya. Aduk ya. Udah, ini udah campur. Kalau mau masukin glitter, aku mau pakai glitter. Aduk ya. Masukin gomnya ya. Gom digunting. Masukin beberapa titis aja, 3 atau 5 titis ya. Ini sudah diaduk, tapi ini gumpalan dikit doang. Kita tambahin gom lagi ya. Udah batuk, sorry. Oke, and mix lagi. Yeay, slime aku udah jadi. Tadi ini tambahin gomnya lagi 2 tetes doang, tapi secara merata, jangan di satu titik aja. Oke, kita mainin yuk.